Mandithabathe lithuba lokuba ndifunde isifundo sosuku umhla wama-21 ku-April 2020. Phambi koba sifunde isifundo sethu ndicela sithandazeni. Egameni loYise, egameni loNyana, egameni loMoya Oyingcwele. Ekuseni nje Thixo namandla simema wena Thixo wethu kuba ube nguThixo nakuthi ezimpilweni zethu. Sizawufunda izwi lakho Moya Oyingcwele. Malithi ilizwi lakho xa lifundwa Thixo namandla lifumane indawo zokuhlala ezintliziyweni zethu. Ilizwi lakho Thixo namandla lenza umsebenzi walo nini wezinto zonke. Ndithembe wena ke Thixo nasekuseni nje ngoba unguThixo nako. Hlala kum ke Thixo undibiyele ngomlilo wakho wamazulu. Ndithandaza kuwe ngoba ndithembe wena. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Mandibulise ke lonke ibandla likaKristu ekuseni nje. Ndizawufunda isifundo esikwincwadi yendumiso zikaDavide, indumiso 116. Sifunde ivesi ezine eziqalayo, siyofunda ezinye eziqala ku-12 siyophela ku-19. Isihloko sale ndumiso sithi umbulelo ngenxa yokusindiswa ekufeni. Ndiyamthanda ngokuba uYehova eliva ilizwi lam, ukutakuzisa kwam, ngokuba endithobele indlebe yakhe. Ndiyakumnqula imihla yonke. Izintya zokufa zindijikela, iingxingongo zelabafileyo zandifumana. Ndafunyanwa ziimbandezelo nezingqala. Ndanqula ke igama likaYehova ndathi, Yehova ndiyakukhunga, siza umphefumlo wam. Siye kulaa vesi ye-12. Ndakumbuyisela ngantoni na uYehova, konke ukundiphatha kwakhe kakuhle. Ndophakamisa indebe yosindiso, ndinqule igama likaYehova. Ewe, ndozizalisa izibhambathiso zam kuYehova phambi kwabantu bakhe bonke kaloku nje. Kunqabile emehlweni kaYehova ukufa kwabakhe benceba. Okunene uYehova ndingumkhonzi wakho, ndingumkhonzi wakho, unyana womkhonzazana wakho. Uzicombulule iimbophelelo zam. Ndiyakubingelela kuwe umbingelelo wombulelo. Ndinqule igama likaYehova. Ewe, ndiyakuzizalisa izibhambathiso zam kuYehova phambi kwabantu bonke ezintendelezweni zendlu kaYehova esazulwini sakho Jerusalem. Haleluya. Esi sisifundo sikaThixo, wanguThixo angasikelela ukufunda kwelizwi lakhe ngoku nangonaphakade. Amen. Ndithabatha le ndumiso ke ibhalwe ngunyana wesibhozo ongunyana kaJese ongumzukulwana kaObhedi. uDavide xa eqala le ndumiso yakhe yindumiso yombulelo. Ubulela uThixo ngezinto zonke amenzele zona. Uthe sesebuncinaneni bakhe uDavide wahlangabezana nezinto. Kwabakho indoda eyangumFilistiya. Uthi akujongana nayo, ithi le ndoda xa imjonga imbone njengenkwenkwenane encinci, imdelele. Ingazi into yokuba uDavide yena unoThixo ebomini bakhe. Uthi kuDavide xa ethetha nale ndoda, uthi mna ndiza kuwe ngoba mna ndihamba noYehova. uDavide ke apha usixelela into yokokuba nakuzo naziphi na iimbandezelo esidibana nazo ebomini bethu, kodwa inye into efuneka siyenzile, funeka sipleje kuThixo, sinikele ngeziqu zethu ukuze sikwazi ukunqula igama lakhe elinamandla. uDavide ke umnqulile uThixo ngendlela zonke. Uthi langexesha abizwa ngukumkani uSawule, ngoba ukumkani uSawule yena wayenemimoya, athi ngoba uDavide waye
uDavide ngale mini kanti uSawule yena ucinga okubi ngoDavide. Uthi xa eyibetha uHathi ithomalala imimoya ngoba wayehamba nengadlangadla ngoba yena uDavide wayenqula igama likaYehova. Uthi uSawule ke akumphosa oyike athi kuba kaloku wena Davide uhamba naye uThixo. uDavide kwesi sifundo usibonisa into yokuba nokuba sijongene neziphi na iimbandezelo, nokuba sijongene neziphi na iimbandezelo, kodwa masazi intoba ukhona umntu onguThixo, ukhona umntu ongumniki wobomi bethu, ukhona umntu okwaziyo usindisa abantu xa basengxakini. Ilizwe lethu lonke linxunguphele ekuseni nje sithetha nge-coronavirus ebulala abantu bonke. Sithi ke ngokuthi uThixo uthi kuthi ekuseni nje masihlale simbule igama lakhe ngoba igama lakhe linamandla. Ukuba ngabana bendiza kuyithiya bendizawuthi masiyithi ke ngoku umthandazo unamandla ngoba kufuneka sithandazile sibule igama lakhe ukwenzela uThixo azosisindisa. Siphila ke kweli xesha abantu abamaziyo uKristu uthi noba sewufikelwe zizinto, uthi noba sewufakiwe emililweni evuthayo kodwa ulinqula igama lakhe. Akathi uDavide intoba uzalinqula igama lakhe xa usiva kamnandi, kodwa uthi uyakwenza umbulelo ngawe wena ukwazi unqula igama lakhe. Sizothi nasekuseni nje kwezi ngonzi sihleli kuzo, kwezi zindlu sihleli kuzo, masimazi intoba uThixo usakwazi unquleka. Noba sivalelekile nje singakwazi ukuya ezinkonzweni, kodwa masazi intoba uThixo wethu singakwazi unqula. Kwezi kona sihleli kuzo sithi kasimnqule uThixo asive xa sithandaza kuye. Sithandazela bonke abantu abaphangelayo ezibhedlele, oonesi abajongene nabantu, ngoba kufuneka sinqule igama lakhe. Masilinqule ke igama lakhe imihla yonke. Sithi xa sijongene nee-challenges ebomini bethu, kodwa sazi into yokuThixo wethu unguThixo wezithembiso, unguThixo ongalilibali idinga. Akanqula amadoda ngenye imini evalelwe entolongweni, athi ngokuthandaza kwawo zabonakala zivuleka iingcango zentolongo. Xa silinqula igama lakhe ziyenzeka izinto ngoba uThixo wethu unguThixo wemimangaliso. Zithi izinto ezingakwazi ukwenzeka uthi bantu zenzeke ngoba yena igunya linikwe yena. Silinqule igama lakhe imihla yonke yokuphila kwethu ubomi. Uthi ke xa engena naseJerusalem, xa efika abantu besenza izinto abazithandayo, uthi akuzibhukuqa iitafile, akufika abantu bambone banamathela kuye, bathi ababingeleli befuna indlela abangamfumana ngayo, kodwa abantu babe bephulaphule kuye. Nathi masithi xa sihleli kwezi ndawo sihleli kuzo sazi into yoba uThixo wethu indlebe yakhe ayikude ukuba ingeyivi imithandazo yethu, nesandla sakhe asisifutshane into yoba singesisindisi kule nxwaleko ye-coronavirus. La ngamazwi kaThixo, mawasikelela uThixo ke ahlale ezimpilweni zethu. Masithandazeni egameni loYise, egameni loNyana, egameni loMoya Oyingcwele. Sibulela wena Thixo namandla osincedileyo Thixo wethu, nasekuseni nje wasiphakamisa Moya Ndini Oyingcwele. Siyathandaza Thixo namandla, sithandazela ilizwe lonke Thixo namandla, sithandazela ilizwe lakho Thixo namandla, sithandazela abantu bakho bonke mnini wezinto zonke ngeli xesha, mnini wezinto zonke le-coronavirus, mnini wezinto zonke apha abantu bakho Thixo babekelwe bucala, mnini wezinto zonke. Hlala Thixo namandla ezibhedlele, hlala mongameli koogqirha, hlala Thixo kumanesi, mnini wezinto zonke, hlala Thixo namandla nakupresidenti welizwe. Sithandaza kuwe ngoba sithembele kuwe wedwa, asinayo omnye uThixo ngaphandle kwakho. Siyalinqula igama lakho nasekuseni nje, siyaziphakamisa
kwakhona Thixo namandla siza kuwe ke sizithoba nasekuseni nje sisithi bonke abantu Mnini wezinto zonke bagcine ubafihle ubalondoloze Mnini wezinto zonke ukuze igama lakho balizukise imihla yonke sinqule Thixo kwindawo sihlala kuzo yongama ke Thixo uthabathe indawo ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen.